Hello. Leitung pumtuam a om Zomite i dam kim hiam aw? Topa thupha hi ei. I dam tantan, Pasian thu kikum ni maw? Hih leitung sia mahmah ta ahih manin, i gen ding thu Topa thu bek mah kikum ni. In tuni-a ka gen nop thu pen, mi khempeuh in a telsiam khol loh gupna thu simple mahmah ahi hang, mi khempeuh in tel khol loh ahih manin tua tawh gupna, gupkhiatna i cih nam bangzah om hiam cih gen nuam hang ei. Tua tawh kisai in ah i gen ma in ah, Pasian thu siangtho gen ding i hih manin, ki-apna nei ni, no zong, hong ki-apsak un la, thu hong ngetsak un. Kote hong bawl, hong piangsak van a mang kong biak uh Topa, hih leitung a sia ding hi ta in maw, genkholhna khempeuh a vekpi in tangtung khin dektak. Mangmuhna 13 le 17 tawm khat bek cian lai in Topa Jesu hong kum ding a nai mahmah hi in, tua manin, hih ka pau a tel Zomi ka mipihte, ka pau a tel khempeuh in phattuamna a ngah ding lunggulh in Topa huih lakah hih gupna thu, ka tangko nuam hi. Na Kha Siangtho in hong huh in, ka lungsim sungah nangman na hong sem inla, nangma hehpihna tawh na deihdan hong genkhia deihsak in. Mi khat bekin nuntakpih leh kiman mahmah. Topa Jesu sing Gethsemane huana a nget laitakin mi khat bekin gupna ngah ding hileh sih thamsa ahih manin Topa aw, tun zong hih huih laka ka khah thute nang hong makaih in, hong huh in, Topa Jesu min tawh kong ngen, Pa Pasian aw. Amen. Gupkhiatna thu nam bangzah om hiam cih tawh kisai i gen nading in ah, Johan a lian 3 a neu 16 ah gen sin hi maw? Pasian in a Tapa a um mi khempeuhte in kisia lo a nuntak tawntungna a ngah nadingin a Tapa khat bek a piak dongin leitung mite a it hi ci ahi ve. Hih leitung pen Pasian in a sia ding phal het lo, khat beek a sia ding hong phal lo. Bang hanga bangci dana gupna i ngah nading hong sem hiam cih tawh kisai in ah i tel mahmah dingin ah gupna cial thumin khen ni aw. Gupna cial thumin khen ni in ah Topa Jesu nasepna vive hi. Khatna ah naungek a hong suak a singlamteh a hong sihna. Singlamteh a a sihna pen gupna cial khat, zawh khat nei, a zozo hi ci ahih teh zawh khat nei maw? Tua khat. A nihna, a cial nihna pen biakbuk ah AD 31 kum khit teh ni 40 khawng leitungah omin tua khit teh vantung kah in ah, vantungah nang le kei mawhna tang dingin mawhsut siampi sem hi. Tua pen mawhsutna hi a, gupna cial nihna hi. A cial thumna pen vantung panin hong kumsuk kik dinga, nihveina hong kum ciangin meitungah hong tuangsukin lei hong sik lo dinga, mi siangthote tho to-in mimawh khempeuh ama kam pana vangliatna tawh sicip dinga, tua ciangin mi siangthote hong la to dinga, vantungah hong tonpih ding hi. Tua cial thumte gen ni. A cial masa ah singlamteh thu gen ni maw? Singlamteh thu i cih ciang a singlamteh ci nuam hi loin Topa Jesu singlamteh a hong sihna i vangliatna hi. Mihingte in gamtatna hoih tawh, thukham tawh gupna ngah dingte khat beek khat beek om lo a, hehpihna tawh gupna kingah bek hi. Efet a lian 2 a neu 8 ah gen hi. Tua banah Sawltak a lian 4 a neu 12 ah Jesu um ziau leng nang le na innkuanpihte in gupna ngah ding hi ci-in Paul le Silas in na gen hi. Tua pen Topa Jesu sim loh vantung leitung leinuai-ah gupna ngah nading khat lampi khat beek om lo hi. Bang hang hiam cihleh Johan a lian 14 a neu 6 ah keimah in lampi ka hi hi, thuman thutak lah ka hi hi, nuntakna lah ka hi hi, kei lo in kuamah in Pa kiang tung lo ding hi, ci ahi ve. Tuate hih takah Sawltak a lian 19 a neu 31 ah Topa Jesu um in, tua hileh nang le na innkuanpihte in gupna ngah ding hi, ci ahi ve. Johan a lian 17 a neu 3 ah zong e, Pa aw, nang kei hong sawl, nang le kei na sawlpa Jesu Khazih upna pen nuntak tawntungna hi, ci ahi ve. Jesu upna pen nuntakna hi e. Nuntakna hi in ah, Roma a lian 6 a neu 23 ah en lehang, mawhna thaman in sihna hi a, ahi hangin Topa Jesu, Pasian Tapa Topa Jesu hangin ah nuntak tawntungna hi, ci. Adam pana mawhna khat om a, Adam pana mawh, Adam mawhna bawl hang a i thuak ding mawhna thaman in sihna hi a cih pen, Adam mawhna, Adam le Eva mawhna hang a i thuak ding khat om a, nang le kei in, nang le kei in i bawl tawm, Adam te bawl ahi lo, nang le kei bawl tawm hang a i thuak ding dan om hi e. Tua manin hih takah gupkhiatna pen a cial khatna hi ei, tua i gen singlamteh, singlamteh, singlamteh a gupna pen in khat a vekpi in sem thei a, a hang a, a diakdiakin i tel velval dingin, Adam hangin mi khempeuh si a, Topa Jesu hangin mi khempeuh nungta hi, ci ahi ve. Adam hang a i sihna pen Topa Jesu hong sih teh ihmutna ci-in, tua i sihna pen Adam mawhna hang hi in ah, Adam mawhna hang hi dingin Topa Jesu hong si lo hileh thokik lo ding hi ci. Thawhkikna om lo ding hi. Paul in zong gen, Jesu tho lo hileh ei zong i thuhilhna mawkna hi. Ei zong tho lo ding hi a. Tua manin Jesu hong sih teh hih tua i taksa sihna pen ihmutna hong cihsakin tho hamtang ding i cianga ihmutna hi. Tun hih pen nang mawhna, na bawl tawm mawhna kihel lo hi ei. Jesu singlamteh a hong sihna pen Adam le Eva mawhna bawlna, pianpih mawhna ci ding maw? Adam bawl mawhna hang a Topa Jesu hong sih teh ei si dingin a thokik thei nawn lo, ganhing a bang ding pen Topa in hong tan ahih manin kithokik. Singlamteh in Topa Jesu hong sihna in, singlamteh tungah hong sihna in hong thokiksak hi ei. Tua pen khat mangngilh kei ni. Bang hang hiam cihleh mi tampi takin a telkhial, Jesu na san leh nuntakna na ngah ding hi, na innkuanpihte tawh ahi ve. In singlamteh a gupkhiatna in vantung gam hong tun loin sihna pan hong nungtasakin nang le kei mawhbawl tawm mawhna pana pen i pulak kul, i thum kul, i nget kul hi ei. Tua manin Paulu in hih singlamteh tunga gupkhiatna pen a genna ah amah zong kikhial thei lai e, gupna kitan thei lo hi het lo, gupna kitan thei tham. Singlamteh a hong gupkhiatna hi mah in Adam mawhna pana gupkhiatna hi in, ahi hang nang le kei bawltawm mawhnate, i guktakte, i mithahte, i thukham palsatnate, i khelhnate hanga thuak hi lo hi ei. Ahi hang na ngai aw, tuate khempeuh tang ding a si zong hi ei. Tua manin Jesu sih, nang le kei bawltawm mawhna hangin Jesu hong sih kik kul lo a, amah si khin ahih manin nang le kei in i leiba pen i mawhnate pulak a i thum ding hi. Tua tawh kisai-in singlamteh a Jesu hong sihna in i nget zong hi lo, i ut zong hi lo, i ut loh zong hi lo, si in thokik ding thawhkikna pen Topa Jesu le dawimangpa a kilaina hi a, dawimangpa in a sicip ding, a thokik nawn lo ding a, mawhna hong bawl pen, hong bawlsak pen Jesu hong sih teh ihmutna suakin Jesu in zo hi. Ahi hang a cial khatna pen ah hih takah Paulu in hihna mi tampi tak ei Seven Day sungah zong makai hon khat in zong telsiam thei khol lo. Mangte in ah, Mangkam in ah justification by faith, sanctification by faith, glorification ci-in nam thum a a khen pen ahi ve, tua kong gen sawm pen maw. Justification pen singlamteh a pen kitan thei lo hi ei. I nget zong hi lo hi ei. Pulak zong kul lo hi ei. I theih loh kala i sih hang thokik ding, mawhnei i hi zong thokik ding, midik i hi zong thokik ding, ei tawh bangmah kisai lo, na ut hang thokik ding, na ut loh hang thokik ding. Tua pen singlamteh a gualzawhna hi a, tua pen midik tanna hi a, singlamteh phung pen i hoih masak khit teh pai ding kul lo. I mawhna pi mah tawh, zukham zudawnte in a zuthawl mah tawh, mithatte in, tualthatte in a temta si bang mah tawh, Topa khial ing ei ci-in i hih bangbanga paina hi a, tua singlamteh pana Topa Jesu in hong maisak khit takteh tua lai-a om cip ding ci lo. Paulu in zong a genna ah singlamteh bel Jesu si khin, ahi hangin hih takah Korintu masa a lian 9 a neu 27 ah, ken thu hong hilh in, Korintute kiangah maw, a vakvak lai-in ken thu hong hilhhilh in maw, kong thuhilhna hangun mi tampi tak thuman mu-in kikhelin gupna ngah ding hi uh teh. Ahi hang maw, kei pumpi mahmah, kei thugenpa mahmah in gupna ka ngah loh ding lau-in ka pumpi tumin kibawlsia ing ci ahi ve. A deihna pen kisek ing, hanciam ing, thu ngen ing, hahkat ing, Topa kiangah thum ing, ka mawhnate kisik ing a ci ahi ve. Sep kul, gamtat kul, tatkhiat kul, i upna pen Jakob in a gen mah banga, na upna pen na gamtatna om lo upna hong lak sin, ken ka gamtatna tawh ka upna hong lak ning. Dawi gilote in zong um in a ding uh hi ci ahi ve. bangmah gamtatna hoih om lo, gamta khe lo upna pen dawite upna ci hi ei. James in Jakob sungah maw. Tua ahih manin hih Paul in singlamteh a pen vantung tunna hi lo ahih manin, Seven Days sungah zong mi tam lo khol kei, a tawmcikte in phiat thei kei in a maw. Pawl dang, midang khempeuh in bel gupna kitan thei lo ci-in, tua bel Lai Siangtho sungah gen lo, gupna kitan thei tham in singlamteh a pen kitan thei lo, gupna ei nget zong hi lo ci hang ei. In tua pen thawhkikna pen, thokik nuam nawn kei ngei na ci hang na zuau kisai lo. Ei tawh bangmah kisai lo, tua pen singlamteh a Topa Jesu in Satan a zawhna hi a, ei thokik limlim ding. Ahi hang nang le kei i bawl tawm mawhna hangin maw, i thawhkikte i pulak kei a, i kisik kei kei leh i pulak, i thawhkikte hell a kangkik ding a tho ding hi hang ei. Ahi hangin kipulakin thum leng i thawhkikte vantung gam a leng tho ding a tho ding, tua nam nih a kikhia hi. Tua manin Galatia lian 1 a neu 8 ah sim le hang Paul in, ute naute aw, i maw kong hilh thu, tua kong hilh thu sim loh, tua tawh kituak lo, ko tektek in kong gen uh a, ahih kei leh midang khat pen hong gen a, ahih kei leh vantungmi khat hong pai in hong gen phial zongin samsiatna ngah hen ci le lai ve. Thuman khat bek om in maw, thukhial khat bek om. Jesu le maw dawimangpa hi in. Korintu nihna lian 1 a neu 10 ah i sim dingah nam thum gen lian ei ve. Pasian in hong gum khin a, hong gum laitak a, hong gum lai ding hi. Hong gum khin singlamteh tungah, hong gum laitak biakbuk, vantung biakbuk ah tu laitak hong gum lai ding hi. Second coming a Topa Jesu hong laktoh nadingah Korintu nihna lian 1 a neu 10 ah na na en uh maw. Tua ciang Korintu masa lian 6 a neu 11 ah Jesu in Kha Siangtho tawh note hong siangthosak zo, hong sawp siang zo, ZO zo hi ei. Tua pen singlamteh a hong sepna khempeuh hi. Roma a lian 3 a neu 24 le 25 ah maw, gupkhiatna pen a khawn khong. Mite ading kisialh nading om lo, Efesa lian 2 neu 8 ah zong gen in, gupkhiatna pen hong a khawn khong a Topa kiang pan hi. Nang le kei in i up ding hi. Um cih ciangin i lungsim a, i lunggulh i up khat maw. Roma a lian 10 ah a genna ah, a sawl om kei leh kua pai ding a, a pai om kei leh kuan gen ding a, gen kei leng kuan za ding a, za lo in bangci theih ding a, thei lo in bangci up ding, um lo in bangci zuih ding. Upna le zuihna kikhen thei lo. Nitangah lam pai lecin na lim le na tak kikhen thei lo. Na lim pen na paipaina nangma lim ahih manin i lim le i tak kikhen thei lo. Upna le gamtatna maw kikhen thei lo. Mangngilh kei ni. Tua manin hih singlamteh a Jesu hong gupna pen mi khempeuh ading hi a, mi khempeuh na ngai o, mi khempeuh maw. Vantung biakbuk ah pen mi khempeuh hi nawn lo hi ei. Hih lei, hih singlamteh ah pen mi khempeuh ading. Johan a lian 10 a neu 28, 29, Topa Jesu in ka tuute kuaman hong sut zo lo ding hi. Mane a tu lian taikhia lo hileh kuaman zo het lo ding, dawimangpa in nong bangmah ci thei lo. Ahi hang a tu lian in ama ut thu tawh a taikhia pen a dahhuai mahmah hi. Tun tua singlamteh a gupna pen kitan thei lo, i nget zong hi lo, i ut zong hi lo, i ut loh zong hi lo, ei tawh bangmah kisai lo tua khat. Mi khempeuh, mi khempeuh. Tun a ciang nihna ah, en le hang, gupna, gupkhiatna, gup laitak, tu laitak singlamteh hi nawn lo. Singlamteh pana Topa Jesu si in, kibu in, thokik in, van kah in, tun vanah biakbuk sungah nang le kei mawhna gamtatnate hong thumsak, hong netsak a Pa kiangah tua lian laitakin tua laitak i dinmun hi in maw. Tua mana tu laitak i nuntakna pen mawhna kibawl thei, kitukik thei, kikhial thei. Johan masa lian 2 a neu 1 ah zong na gen in, kimawhkik thei, kikhial thei, kituk thei. Ahi hang Paunak sungah ka midik in sagih vei a phuk hang sagih vei thokik ding ci maw. Hong gup laitak pen hiah Peter nihna a lian 2 a neu 15 ah a tang lampi nusia a, lampi man mu napi, lampi hoih mu napi, ahi hang tua nusia in Balaam lampi kizui thei. Balaam zong kamsang, Pasian sawl, Pasian zat ahi hang ama deihtel tawh Pasian kiang pan taikhia. Kumpi Saul zaw, Saul kumpipa zong Pasian sathau nilh, Samuel in sathau a nilh, ahi hang ama deihtel tawh thumang lo ahih manin Pasian in taisanin, sihna thuak. Tua pen i theih ding maw? Tua manin hih tu laitaka i nuntakna pen khial thei, mawh thei. Tua manin gupna ngah kitel ing a cite a koi pen ai tam? Singlamteh ah ahih leh amen, kitel mah hang. I tel loh hangin zong gupna ngah, i ut loh hang zong gupna ngahsa hi hang. I ut hang zong gupna ngahsa, i ut hang zong thokik ding, i ut loh hang zong thokik ding. Tua bel kitel na cih uh leh amen. Hih gupna ngah kitel cih pen dawimangpa gal hiam hi a, dawimangpa sawltakte kam pana gulpi sungah dawimangpa lut a, na si peuhmah kei ding hi a cih banga, mihingte, thugen siamte sungah dawimangpa lut in maw, gupna ngah kitel sitset ing, tun si leng gupna ngah ning a cite dawimangpa kiang pan hi ei. Gupna pen ei le ei kipia thei lo. Gupna pen hong pia ding Pasian. Johan masa a lian 5 ah Pasian in nuntak tawntungna hong pia khin a, hong pia zo a, ZO zo a, tua pen Tapa sungah koih hi, ci ai ve. Hong pia khin napi in Tapa sungah a om ai ve. Tua mana a neu 13 ah, 12 ah, Tapa a nei mi in nuntak tawntungna nei hi. Tapa a nei lo mi in nuntakna nei lo hi, ci ai ve. Pa Pasian in tawntung nuntakna hong pia khin, ahi hang Tapa sungah koih. Tapa hong pai teh hong pia ding ai ve. Tapa a nei mi in nuntak tawntungna nei, a nei lo mi in nuntak tawntungna nei lo hi, ci ai ve. Tua khit teh, Early Writings, laimai 37na i sim takteh, Seventh Day Adventist ahi, sawtpi tak a suak khin, thuman a tangko khin tampi takin gupna ngah lo hi. Ci mawk ai ve. Gupna ngah lo ding om hi hang e. Tua manin ute naute, singlamteh a gupna pen ei nget zong hi kei, kitan thei kei mah. Ahi hang vantung biakbuk ah maw kitan thei, kipuk thei, kihing kik thei, i pulak kul, i nget kul, i kisik kul hi ei. Hebru a lian 9 neu 27 ah, mihingte i hin laitakin maw thu kikhen lo hi ei. I sih lianteh vantung mite in i nuntakna Book of Remembrance ah hong gelh, hong gelh, a hoih zong gelh, a sia zong gelh, a hoih zong gelh, a sia zong gelh. Ahi hang i sih ciangin tua pen nigong choh ci dia, close, khaktan in ah, tua a nunung penpen ah i gamtatna tawh thu hong kikhen ding hi. Hebru a lian 9 neu 27 ah gen in, nuntakna laibu sunga i min a omsa zong kiphiat kik thei hi. Tua manin gupna ngah kitel ing cih mahmah ding pen a lauhuai mahmah hi a, tua kammal pen dawimangpa kiang pan hong pai hi. En le hang, i tel dingah, Early Writings laimai 91, ahih kei leh Darkness Before Dawn a ci laimai 21 ah, dawimangpa in hih bang ci ai ve. Mihingte kiangah, ama nasemte kiangah gamtat hoihna na hi a, gamtat hoihna ta a, gamtat siatna ta zongin patau kei aw, vantung na ngah ding hi, ci zen ai ve. Bang hang hiam cih leh Thomas, mi hoih lo mahmah, mawh nei mahmah, a mi that, a gilo mahmah khat zong vantung tung lel ahih leh, nang le kei maw, lunghimawh kei aw, na ut bangin gamta aw, na ut bang ne aw, na ut bangin om aw, lunghimawh kei aw, vantung na tang na ngah ding hi, dawimangpa in hong ci hi aw. Tua kammal maw, mihingte kamah na zak hang maw, dawimangpa message hi. Late 69, tua, Late 69 neu 28 te, Samuel Masa a lian 15 neu 22 te ah, tua pen Samuel pen Pasian sathau nilh hi napi in maw, a tamte Pasian in nial thei, tua ahih leh nang le kei zong hong nial thei tham ding hi. Tua manin gupna ngah kitel mawk cih kei aw maw, a thei lo pi in. Gupna ngah kitel, ei le ei gupna kipia thei lo, Pasian hong piak ahih manin nang le kei theih theih nading om kei. Lungnuam in, lamen ing, lungdam ing na cih leh thu khat ci aw maw. Philippi a lian 2 a neu 12 ah zong en le hang, gupna na ngah nadingin maw, lau in, ling in, sem in ci zen ai ve. Johan a lian 12 neu 15, "If you love me, obey me." Kei nong it leh ka thu mang in, kei nong it leh ka thukhamte mang in, kei nong it leh ka sawl mang in ci hi aw. Sawlmanna tawh gupna ngah ding ci khang. Gupna a ngahte in sawlmangte hi ding. Thukham zihna tawh gupna ngah ding hi ci khang. Gupna ngah dingte maw, thukham sawm a zuite hi ding. Sabbath tanna hangin gupna ngah ni ci khang. Ahi hang maw, gupna ngah khempeuh maw, Sabbath tangte hi ding. En aw, Topa Jesu hong paisuk ciang zong hih leitungah Sabbath a tang kha nai het lo mi pawlkhat in gupna ngah mawk uh ahih manin, vantung tun ma-in lamkalah Sabbath khat hong tanpih ci hi aw. Tua manin hihte thei le hang maw, gupna ngah si leng bel gupna ngah mahmah ning cih ngam ding hi lo. Tua pen limtaka kamsang nu in zong na na gen in, Johan lian, na khalo, Timote nihna a lian 4 a neu 7 ah sim le hang. Paul in ah, Korintu masa lian 9 neu 27 a genna, no teng khempeuh thu kong hilh khit ciangin gupna ka ngah loh ding lau-in ka pumpi tungin ka kibawlsia hi ci maw. A hiang a sih dinga Rome thonga, Italy a Rome a thonga kiatna, a khut a sikkawl om, a khe a sikkawl om, khitui luanga a Timote nihna sungah a si ding hi ta le laih cianga bang ci hiam cih leh, galdona pha ka do zo hi, upna thu ka kem zo hi, tua kipan nuntakna lukhu kei a ding kikoih khol zo hi. Tua ni ciangin thuman tawh thukhenpa in tua lukhu kei hong pia ding hi, kei bek hong pia lo ding hi, ama hong pai ding a lamente zong pia ding hi ci ahi ve. Gupna ngah ning ci ngam ta ahi ve, bang hang a si ding hi ta ahi ve. Nang le kei e a si ding hi nai lo, a khial thei lai. Korintu khua a om lai-in a khial thei lai, a si ding ahi nai loh lai-in, mi no khempeuh gupna kong ngahsak khit ciangin ken gupna ka ngah loh ding lau ing a ci ve. Piangthakte piangthakpa in. Tua manin nang le kei in gupna ngah kitel ing, si leng gupna ngah ning, khamuanna nei ing, khamuanna nei a e. Kitel cih kammal ei pau in ci het kei uh. Kitel cih pen siang siset, vantung lentohte hei, kitel ei, lengto ta ing ei, bye bye ci lo ding maw. A hangin tu laitakin kitel na cih pen dawimangpa kiang pan ahi ding lauhuai mahmah maw. Tu laitaka i dinmun dingte, i kalsuan dan dingte, Efesa a lian 4 a neu 31 ah, siatna ahi khempeuh paikhia un a ci si. Roma a lian 12 a neu 2 ah, leitung, hih leitung mite bangin na om kei un. A deihhuai hih leitung lunggulhnate na nei nawn kei un a ci si. I paihkhiat ding tampi om si. Ezekiel a lian 18 a neu 24 ah zong e, mi khat hoih mahmah dingin a tomnate a nunung lam ciangin a sihkuan ciang hoih kei le gupna a ngah dia ngah lo e. A ngah a masa lama a hoihna khempeuh kimangngilh dinga a nununga a gamtatna tawh sihna thuak ding hi. Ahi hang mi hoih lo khat a gamtatnate kikhelin mi hoih hong suak le a sih ciangin gupna ngah ding hi, ama gamtat hoih lo khempeuh kiciaptehsak lo ding hi a ci ve. Tua manin ute naute aw, Seven Day sungah sia zong kihel kha thei, pawlpi makai, pawlpite zong kihel kha thei. Mi tam kei, tam kei in pawl dangte Egypt sabel hong lutpih in upna man lo hong tuan in gupna ngah kitel ing, tunin si leng gupna ngah ning a ci ngam lote, gupna ngah lo hi a ci khawngte Lai Siangtho a tel lo hi in maw. Sanctification lai pen lifelong obedient ahi ve. I nuntak themkhat sung ci loin a tawntunga, i nuntak sung tawntunga thumanna, tua pen sanctification life. Mate lian 5 a neu 48 ah Topa Jesu in vantunga na Pa uh a hoih kim, perfect ci a nai ve. A perfect gen bang lo a a om bangin no zong gen bang kei un, i kalsuan ding tua ahi ve. Pasian bang thei ding, na bang nai na, a bang kisa na hia, gupna ngah kitel ing na ci. Vantungah Pasian a siangtho mah bangin no zong siangtho un. Peter masa lian 1 a neu 15 zong, kei ka siangtho bangin no zong na siangtho un ci ahi ve. Korintu masa lian 10 neu 12 ah maw, kip a na kingaihsut leh na puk loh nadingin kidawm o ci ahi ve. Gupna ngah kitel ci ei ci lo maw. kip ing, um ing na kisak le maw, na puk loh nangin kipuk thei cihna ahi ve, kikhial thei cihna ahi ve. Tua manin limtakin ngaihsun ni. Egypt sabel Seven Day sungah i pawl sungah hong lut tam mahmah hi aw. Tua manin a man lo doctrine te gupna ngah kitel cih khong eng kei uh maw, Lai Siangtho in tua bang gen lo. Johan masa lian 1 a neu 9, i mawhna pulakin thum leng a ci ve. I pulak loh mawhna mai lo hi ei. Tua mana maw, Johan masa lian 3 neu 3 ah, amah a siangtho bangin note zong na siangtho un. Pasian bang nai i hia? I bat ding ahi ve. Christ Subject Lesson, laimai 69 zong, Topa Jesu hong pai ciangin amah banga a siangtho khempeuh teng, aw, hia zong kei a hi, hia zong kei a hi, a siangtho teng, hih teng, hih teng kei a hi, ci-in hong la ding hi, ci ahi ve. Mate 24 a neu 13 ah, Topa Jesu in a bei dongin a kipte in gupna ngah ding hi. Tawlkhat sung piangthakte in, tawlkhat sung a kitelte in gupna ngah ding ci lo, a bei dong nungta lai na hih teh ci het kei aw. Hehpihhuai, lauhuai mahmah ahi ve. Pawl dangte upna, dawimangpa hong guan upna ahi ve. Gupna kitel, gup ngah kitel cih maw, dawi kiang pan hi aw. Pasian in tua ci lo. Den zong i gen khin ve. Gen khin ang, a laibu min mang ni ding. Early Writing sung zong hi na, tua ciang Darkness Before Dawn, laimai 21 ah maw. Dawimangpa in mite kiangah, na ut bangin gamta o, na ut bangin ne o, na ut bangin dawn o, lunghimawh kei o, vantung na ngah ding hi hong ci hi, ci zen ahi ve, thongsi ahi ve, Satan thongsi, gup ngah kitel ing, tunin si leng gup ngah kitel ing, thongsi bek ahi ve. A taktak hi lo, a lauhuai mahmah maw. Mangmuhna lian 2 a neu 10 ah zong, na sih dongin thuak in, tua in nuntakna lukhu khawh nang kong pia ding hi a ci ve. I sih mateng kipuk thei, i sih mateng kikhial thei, i sih mateng kithanem thei, thokik zel ding Topa hong huh in ci-in pulakin thum leng hong maisak hi. I sih dong ding hi ei tua maw. Tunia na pianthak khong, tunia gup ngah kitel na cih khong zumhuai mahmah. Na haih lam zong kitel, tua ciang na theih loh lam zong kitel. Pa Pasian in hong huh hen la, hong telsiamsak hen. Gup ngah, gupna pen ei le ei kipiak thei hi lo. Pasian hong piak hi in, Pa Pasian in hong pia khin a ci ve. Johan masa a lian 5 a neu 11 ah, hong pia khin a kua koih? Topa Jesu sungah. Nang tungah koih ci lo pi a, Topa Jesu sungah koih. Tuate Topa Jesu a neite in gupna nei, nuntak tantungna nei. A nei lote in gupna, nuntak tantungna nei lo. Topa Jesu hong paisukte, hong pia ding e, Thessaloni masa a lian 4 a neu 16 le Korintu masa a lian 15 a neu 51te ah, Topa Jesu hong kumte amau i melte kikhelin vantungah lengto ding hi hang. Thaman tua ciang hong pia ding hi ve. Pa Pasian in bel hong pia khin e, hong pia zo e, a hiang Tapa sungah koih maw. Na sih dong, i sih dong. Hebru a lian 10 a neu 26 bangah, thuman a thei khit teh maw, a zui nuam lote a dingin bangmah biakinn a om lo. Thuman thei in zui sawm lote, gupna, gup ngah kitel ci-in nuntakna kikhel lote, gup ngah si le gup ngah kitel ning ci-in mi haza, mi langbawl a, hehvai a, lungtom a, thanemna tampi tak a nei laite, bang hanga gup ngah kitel si leng gup ngah ning ci ngam i hiam? Satan kiang pan ahih manin, manlang taka tuate i telsiam ding. Paikhiatna lian 32 a neu 32 ang, Pasian in nuntakna laibu sunga a gelhsate zong puk thei ahih manin a puk a thawhkik kei leh a min phiat ning a ci ve. Tuate nuntakna laibu sunga kigelh khinte, Gupna ngah ding tei lo maw, a hang bang hanga phiat a, hih pen maw, sanctification hun hin lifelong obedient, na nuntak sung tawntung na thuman ding, na sih mateng na thuman ding hi lo. Themkhat sung ni khat ni nih tua hi lo. Hebru a lian 6 a neu 14 ah, khuavak mukhina a tawpte lamet om lo. Roma a lian 11 a neu 23 ah, na kipdet kei leh hong kisatan ding hi ci ei, kipdet geigoi ding kul ding. Hebru a lian 4 a neu 1 pan 2 ah, vantung gam lut nading i cin zawh loh khak ding lauhuai mahmah hi. Kitel cih thara la. Peter nihna a lian 2 a neu 20 pan 21 ah, suakta khin napi in maw, bang hang awk kikkik na hia? Suakta khin ta zuk in, suakta suak bia bang hang awk kik, ki-awk kik thei, kipuk kik thei, kikhial kik thei hi aw. Tua manin gup ngah kitel ing ci kei o maw. Peter nihna a lian 3 neu 17 ah, na puk loh nadingin na kidawm in ci ai ve. Tua mana hih nang le kei in hoih taka i tel ding hoih maw. Gup ngah kitel pen a taktaka dawimangpa kiang pan hi. A thumna pen gup laitak, hong gup laitak hi a, tua hong gup laitak pen mi khempeuh a ding hi lo hi ei. Gupna ngah dingte bek a ding hi ei. Singlamteh ah pen mi khempeuh hi ei. Mawh nei, mawh nei lo, milim, milim bia lo, dawi bia, milim bia, ni bia, a vekpi in singlamteh ah hong hon khin ei. A hiang biakbuk ah in tua hi lo. Vantung gam a ngah dingte bek thukhenna. Peter masa a lian 4 a neu 17 ah, the judgment begin in the house of God ci. Pasian mite a dingin thukhenna kipan hi ci. Hong gum zo hi. Hong gum lai ding hi. Hong gum laitak hi. Tu laitak hong gup laitak hin hong gup lai ding pen. Hih lai-ah Thessaloni masa lian 2 a neu 16 te, Korintu masa lian 5 a neu 11 te, tua ciang 51 te, tua khit teh Johan a lian 14 a neu 1 pan 3 ah, Jesu in, khatvei Jesu in, note lungmang kei un, Pasian um unla, kei zong um un, ka Pa inn sungah omna tampi a om hi. Om kei leh no kiangah kong gen zo ding hi. Pai-in na om nading uh bawl, ka bawlkhol ding a, kong pai kik ding a, ka omna munah na om nading un ka hong la ding hi, ci ai ve. Tua manin hih gup ngah kitel le kitel lo cih tawh kisai-in singlamteh ah pen kitel mahmah. Na tel loh hang zong phamawh lo, na ut hang zong phamawh lo, na ut loh hang zong phamawh lo, nang tawh bangmah kisai lo, tho kik ding hi lo. In a hiang maw, biakbuk ah pen maw, na ut kul, na pulak kul, na kisik kul, na hanciam kul, na siangtho kul, mihing hanciamna tawh hi zo lo mah ding. Kha Siangtho aw, hong huh in, thu na nget thapai kul, thu ngen tawntung un ci mate, kong ci kik hi, thu ngen tawntung un, lungdam ing ci un. Topa tungah lungdam hi, ka lungdam hi, kong ci kik hi, lungdam tawntung un ci maw. Tua manin hih gup ngah kitel pen dawimangpa kiang pan a thongsi hi. Nong hehpihna tawh limtakin ka Lai Siangtho lawhkhiatte damtakin na tel inla maw, Pasian in thupha hong pia henla, vantung gam i tun dong hong tonpih ta hen. Lungdam mahmah e, na hawmkhiatsak inla, na thehkhiatsak inla, na deihsak om le maw, nang zong Pasian nasem hi ci. Topa in thupha hong pia hen. Mai-ah hun ah kimu kik ni.